Ana Şaban abi. خيراتي بابا هذا جانا لما شاي ماشي وانا وهي جانو الحته. يلا السلام عليكم. Alo. Kusura bakma. Selamünaleyküm. Nasılsın ana kız? Anne. Gel içeri abi. Allah razı olsun abla. Teşekkür ederim, Allah razı olsun.